Tatou sauni tapua i le tua i le nei fiafi swafa mamaru le tua tama le tua le alo mo le tua le anganga pa ia. Tatou vi i ona vi inga. Tatou talo. Le tua tol tasi pa ia lo mātou tama, o le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Tasi lava oe le atua e tolu o suafa pa malu, o oe o le atua o le langi ma le lalo langi, le atua o le amatanga ma le ngata anga, o oe o le alefa ma le o meka, o le mua mua ma le muri muri, o le atua mai le vavau e o i le wha vavau, mai le amatanga e o i le wha vavau i le ngata anga, e wha vavau lava oe, aua e le iso amatanga, e le ifo iso ngata anga, o le atua foa o le tufunga ma le matai sau na e whaia mea umalava o lo o iai le lalolangi na e whaia fu tangata
tau alunga i ai lau fuafuanga na e malo lo ai lea ua le lei mea uma na e sila i mea na e whaia ua le lei ma ato atoa mo le soifua manuia o le lalolangi atoa e le ngata i maunga ma vai tafe o le vani monimo ma au o le la ma le masina ma fetu o la au ma mea fetolofi o manu vai fam manu fanua umalava o manu fele lei o le ea ai maise o le tangata na tau alunga i aila u fuafuanga mātou vivii mtapua i atu ia te oe le neia fiafi e ala langa ia te oe le lalolangi uma e vivii ia te oe mea ola uma o le fuafuanga a wao o moli mau mai e le vani monimo ngā luenga au lo tala mai e le langi mea na whaia e lau fio o le moli mau lava lea o lo soifua oe o lo soifua pea mai le vavau e o i le wha vavau mātou wha manu i lau fio le neia fiafi o i fuatu lau o tunu ia te oe le nei fo ia fiafi fai matau o lunga o mātou tapua inga i le nei aso atoa e vi ia lau fio mwha manu ina lau suafa manu malo a wau o le mawai lo alofa mo i mātou o lo tu mau pea lau fio e le liu aranafi o le aso e o i le wha vavau sao mātou wha mna tuina i le nei aso i New Zealand nei manisi o atunu le aso sa wha pitoa mo tama mātou te wha whitai ai lau fio o na o lau mea alofa i a inga o lau mea alofa mo atunu o ala i tama mātou vivi i lau fio ma le nganga wha whitai o na o lau mea alofa i ala i tama mātou te talo reli i e vi i lau fio ma vi i atu ma le nganga wha whitai tele i mātou loto ato toa a wau siri lo reli siri lo wha maoni siri mea uma na e whaia mo le soifua manuia o tangata uma ma mea ola uma na e whaia i le lalolangi ma le fuafuanga ia vi ia lava oi ia sanga wha maurunga ina lo vi inga e wha vavau a wau na o e lava le atua moni ato atasi le isi atua o na o e lava le atua pa ia mātou vivi matapua i ai mātou whaaftaia lau o fio le nei yaso ma le nava yaso o tūna i atu o na sa e tau sia pēa lo o tunu se ia uria mai le nei afiafi mātou whaatua fo i mitari tonu e te tau sia pēa i mātou tae au mai e lua mātou whaaftai lau o fio iau mea lofa ese tau sia aile so i fua manuia o lo o tunu i mea aima vai inu i tupe malava lava o whare le leo mātou no nofo ai ta vale o mātou feo ai ai maisi o whainga mālo ma pūlenga le lei o mātou au nā tuai lau o fio. Le ngata fo i lea o ngā luenga whare kale sia lau whainga luenga o lo lātou talafa auto i lea i tū ma lea i tū o le lalo langi tala ina o lo fina ngalo ma le folfola ina o lo fina ngalo pa ia mo i mātou le li e. Na ia whape nao na utupupu ina i mātou le tō whāma i lau o fio. Ma le whautanga whaalea nganga ia o ina ai o mātou tangata na ia o mātou i loa o na ola e vivi i a te oe. Na ia taita ina i mātou i lau ami o tonu mātou te ola ina ai lau o lofa tū noa i ala i ami o tonu mai lau o fio. Whaaftai ngā ruenga whaife au ma lau whai ngā ruenga o le tala lei. Ia vi ia oero mātou o tua. Mātou whaaftai lau mea lofa o le ola. Le mānava na e mānava ai i le urua i palapala na e whai ai tangata. Mānava lava lea o le ola o lo mātou wola ai nei. Le mānava lea mai lau o fio o lo mwhai o na mātou i loa ai mea tonu uma. Ua o lo taita ina ai i mātou i le nganga o lau o fio. Mātou whaaftaia oero mātou o tua. Ia tunu o mātou no nofo māu mawai. Mātou vi ia lau o fio i mea o malava. Mātou whaaftai ni mawhitanga ma valalata manisi o uso tua whaafine o a inga fo i mauo. Whai ai o na maua pēa le mawhitanga wa valalata ma le nofo le lei, ma le file mu, ma le fia, ma le ori. Nisi fo i taimi mātou te la ngona ai le whaanoa noa ma le tangi au we ona o nisi o whaanoa noanga mea masani tutupura mātou wola. Ai maise lava pēa e vala au wina se soifua. Ai mātou whaaftaia wau mea umalava ia i loa ai lo mātou nofo le lei ma u whaamanu yanga mo i mātou.
pe a o ina e vala au mai taimi fia ma taimi fa no foi e la ngona ai file mu o lau fio ma tu te la ngona tili ai lo lo fatu noa ia vi ia lava oilo ma tu tua aftai fa o tanga sa unia mo lalo langi atua era ile fio mai o Yesu Keriso ma maliu i sa tauro fa malingi ina lo na toto fa momo ina lo na tino ina ia tongi o la ile lalo langi ang sala toi fa fo ia tua ile tangata ile maftanga va vala lata malau fio e pei ona sa ia ile amatanga o le fa le anga ina ile ang sala ma tu fa ftai wa le toto le o mangalo ai ma tu pe a fai ma tu ti fa tu ia taulanga le na fai Keriso e tasi ai afe e mafai ona so tai u mai le lalo langi a to i lo lo fatu no e ala le fatu tua le li fa ftai wa lo fatu no le u fa ora nai i matou e ala le fatu tua e le mai ata i matou ai ona lo lava lo fatu no e le ona o samato nga luenga ni o matou mita ai ai o le alofa fo i fua o la o fio o le mea alofa fo i fua mo tangata o la uma o e usala mo ma fatu tua ma fo i atu i la o fio e te matuata lia ma le nganga fia ma ori ai a ngelu o le langi vi ia oe lo matou tua matou fatu ese i la o fio fa mangalo le ifonga lo tunu e le tonu e iai lava le sala le li e sasi fo i o matou tangata i savaringa ma lau fio pe tai ona o lau fio ro o iai le amio tonu ma ta ua amio tonu ina i matou tatalu le li se e tu ur sala mo i o matou loto tu ur sala mo i lo watunu ina ia fo i atu i lau fio ma le loto fa mau o lalo e te fa mangalo ina i matou te fa malolo ina o matou lau ele te fa malolo ina me to tino o lau whanau. Ina ua matou fo i atu i lau fio ma le loto wha mau o lalo. Pe iau upo lau fionga. Pe i lava wau folfolanga o lo i ai lau fionga pa ia. Matou tua. Wha mangalo lo matou furi tua i ma le ai nai. Wha mangalo le loto wha mangalo ma le fitu ia i wha whanga o apoa o lo waturu. Sei e au maia le loto file mu mai lau fio. Au mai le fialo fani, au mai lo lofatu noa, fa pe na o no fiti ai lo tunu o Samoa. E iai le fialo fani mai ate oe le li e, na ia maua lo matou nofo le lei, wa ia matou vi ia tu ai la o fio ma le nganga fa fitai. Matou tatalo le li e, fa manuia lo tunu o Samoa. Fa manuia ilana fainga ma lo, matou te fa fitai la o fio i auto finga, ma upu lenga, pe ona fa mo ia ina ai ma fa ina ai fa itaunga fa inga filifilinga lo tunu ma tu talo fa fta ia te oe ona o to finga ya la ita i wa to fia i o ma tu talo ne ya so le li fa manu ia ita i wa e to fia fo ai le to fa mai la o fio fo ai le fa au tanga mai ya te oe ma tu tu i fa i ona ita i fa inga ma lo i la o fio ita i fa inga ma lo i pu lenga le manu ia ai tangata lau tele pa pe fo isi o matou wa tunu atoa. Fa manuia i pule ngā ri im fai pule o fia anga ma la fanga. Ia iai le file mu o lau fio. Ia pulea ma le tonu mai a te oe. Ia nuu ma la fanga. Ia iai lo latou matau i lau fio. Pa pe na ona wawa ai atu i a te oe o le puna o manuia. O le puna o mea le lei umalava. Matou tatalo le li ie. Whamanuia i le ao malo ma suito fia. Whamanuia i tanga ruenga ese ai mese fo i o kompani o lo so swadi mo le atinga enga o si o matou o tunu. Ia iai lo wanga le lei. Whamanuia atu le li ie. Whapena fo i ona e whamanuia i le atunu o New Zealand o matou nofo mau ai nei. Ma whai ai nei au nanga i lo matou o tunu. Taro lava ina i iai lo nganga i i o le atunu. Whapena anta ina ma pule le lei. Pule mai lau fio i mea tonu uma i lei ma manuia ai lo matou o tunu uma le atina enga o le atunu nei o matou nofo mau ai. Wha manuia i sa mo lo sarala wai le lalo langi atoa. Wha manuia i atunu o lo whai wha manuianga mo i latou uma le li e.
ia vea lo mātou nofo ia tunu ese umalava fai ma whaamanu ianga o nā tunu ureri i a ia sili o ne whaamanu ia ai sa moa ta ito o tasi ro no pia i ma papa au i so o sea tunu o le larolangi ia tangia lo mamalu ia tangia lo sisiri ese ia iai pa ia o lau fio ia langona e tangata umalava o rātou o whaamanu ia ina e ala i lau fio le tua lo mātou tamaa mātou wala au atu te whaamanu ia mai se o mātou o tunu i New Zealand nei a lava fuafuanga ora whaia i nei vai aso re ni ie ngā ruenga a onga al whanau maso se mea iai au tangata ia tangia re pa ia o lau fio ma lau puipuinga te lawe ia lo mātou wola i so se mea whaamanu ia se o mātou o tunu whaamanu ia le ala leo nei o awala tuai lau fina ngalo mātou te taro le ia whaamanu ia i pūlenga ia vea lava whaamanu ianga le nei ala leo mo eo lo whaalongo mai ia iai manuia o lau fio ia ingata itasi o le nei atunu ai mai se fo i se o mātou atunu o Samoa lawe ina i mātou i mala whenoa le moe noa mare lau whale ai nā o a lava mea le anga e tau mwhaiti a polo mare li o lalolangi whale anga i nā i mātou te talo le swafa manu malo Yesu Keriso ina ia manu malo pea o Keriso i o mātou loto maanganga ia manu malo pea lau o fio i se o mātou atunu ia manu malo pea le Keriso manu malo i nuu mafio anga i so se mea o mātou nofo mau mawai ia sili o na vi ia ai lau o fio e whaavavau whamanuia i ngā ruenga tā lai e lau Kerisiano i le lalolangi ro rātou wala au ina ma mori mau lau tala le lei ina ia whaola ina le lalolangi atoa mātou te talo i alu male mana lau upu fola ia ruma le mana le tala inga wha Kerisiano ia i fo inisi o sawa ina ona o lau fina ngalo inisi vaenga o le lalolangi mātou te taro lava ia le loto tele ia te ila tō ia aua ne i whaavai vai ia tū mau lau whaola tanga malu rātou mauti noa e leo se mea whaalea o ngaro rātou tauti ngā ona o lau o fio whamanu ia ta maa uma o Samoa ia vi ia lau o fio na iso se mea mātou te talo lea anga lei mai oero mātou tua i fufuanga toe ala leo nei ia vi ia lo swafa manu malo i mea uma mātou te whaia ia tangia lo mamalu ia o tangata ono Yesu Keriso lo mātou ri o mātou wole mvala au tuai amen la tātou whaalongolongo i le whaitauina o le fionga pa ia le atua au tātou whaalongolongo ma au whaitauina atu ia le mata upu te talo atu ina ia e whaafonga maltotoa ia ma e ilo lava e oe le nei mata upu tu ulo tangata i se vaenga o nei tala o le a whaitau atu e te whaawinga ma e wawa ai i ai mau ai se le sona o ngā mō loso i fua sila po o ngā wheo tangata nei ia e meisi o vaenga uma o la whamtala ina i nei tala e whetau i maratūranga o lo iai loso i fua au auna i nei fo i a fiafi o le taua a apo masuria ma tala ia i o se fatu ma isi tupu o le tusi whaitau o maua mai le mua le tupu o rona mta upu e lua sifuru ma le lua o la au whaitau ina mai le fwai upu mua whaafonga o la au whaitau ina sa la tu no foi tau sanga e tolu o le ai se taua ia suria ma Israel o le tau sanga e tolu ona ruifo leo Iosefatu le tupu o Yuta i le tupu o Israel o faiatu le tupu o Israel iana au auna tau te leiloa ea o ramota kiliata o la tātou a ailea au a tātou no nofo o le whaoa mai le lima o le tupu o Suria o faiatu foi o ia ia Iosefatu tate o atu ea maau i le taua i ramota kiliata. Ona fai mai lea o Iosefatu i le tupu o Israelu. O au nei e pei o oe lava. O lo unu e pei o lo unu.
o au solfanua e pei lava o au solfanua. O fai mai fo i o se fatu i le tupu o Israelu. Se i e fesiri i le aso nei i se afionga mai le li. O na wha poto mai le le tupu o Israelu o le au perofeta. Pe to a wha se lau o tangata mana whai atu i ate i lātou. O te alu atu ea i rā mota ki li ata e tau wai le taua. Pe o te nofo. Na lātou whai mai lea. Ia e mali wae. A wae fua ina mai ai e le li i le a o le tupu. O na whai mai lea o Iosefatu. E leo i nei ea se perofeta le li. Ina ia tātou fesili atu i ate ia. O na whai atu leo le tupu o Israelu ia Iosefatu. O le tasi tangata fo i o me kaio. O le atari i o i mila. Tātou te fesili atu ai i le li. Au te ino i ate ia wana te leva valo mai i ate au i mea le lei. A o mea le anga. O na whai mai leo Iosefatu. Au ore feta laifa apea mai tupu. O na wala au leo le tupu o Israelu le tasi au na sili ua whapea atu. Ia e whaavave mai a me kaio le atari o i mila. Ua ta itasi ba nofo i lona nofo ari. O le tupu o Israelu ma Iosefatu le tupu o Yuta. Sa o ofu fo i la ua i o la ua ofu ori. I le mea e ava noa e lata ane i le whaitutoa o Samaria. O loo vavalo fo i perofeta uma i o la luma. Na whaia fo i e se te kaia. Le atari i o kena ana. O nifo ua mea mo ia ma whai atu. O loo whapea o na feta lai mai o leri. O mea nei e te sua tia ai suria. Se ia e wha umatia i latou. O whapea fo i o na vavalo o perofeta uma. O whapea atu. Ina maliwa e ia i rā mota ki li ata ma ia manuia. A wae fo ina mai e le lii i le ao le tupu. O le au na alu e ami i a me kaio. O whai atu o ia i a te ia. O whapea atu. Wha auta mai ea i upu ale au perofeta i le tupu. O tasi. O le lei. Se i whapea nā fo i lau upu. Ia pei o le upu a so lātou. Ia e whai atu se upu le lei. O na whai mai lea o me kaio. O loo soifua le ali. O le mea e whai mai ai le ali i a te au. O le mea lea u te whai atu ai. O sau fo i o ia i le tupu. O na whai atu rea o le tupu i a te ia. Me kaio e. Pe mātou te o atu ea i rā mota ki li ata i le taua. Pe mātou te nonofu. O na whai mai lea o ia i a te ia. I nā maliwa e ia. Ma ia manu ia. A wae fo ina mai ai e le li i le ao le tupu. Na whai atu reo le tupu i a te ia. Pe fo i whawhia ea o whai atu i a tau tō oe. Aua nei e whai mai i a te au se mea e tasi. Tau lava o le upu moni i le suafa o le ali. O na whai mai le o ia. Na o iloa atu i a Israelu uma o whatape ape ina i maunga. E pei o maa moe ua le aiso lato leo leo. O na whetalai mai lea o le ali. O le aiso lato wari. Ia lato taitasi ma toe fo i atu ilo na fale ma le file mu. O na whai atu lea o le tupu o Israelu ia Iosefatu. Na o le whai atu ea ia te oe na te leva valo mai ia te au se mea le lei. Na o le mea le anga. O le whai mai ai lea o me kaio. O le nei. Ia e wha fonga mai i le fionga le li. Na o iloa atu i le li. O lo tie i lona nofo ari. Sa tutu fo i au uma o le langi e lata i ate ia. I lona i tū tau matau ma lona i tū tau anga vale. Na whetalai atu fo i le li. Po i ea na te wha ole ia apo. Ina ia alu wae o ia maoti i rā mota ki li ata. O na whai mai lea o le tasi e whaapea. Ai whai mai le isi e whaapea. Na aluane lea o le tasi a nganga matu mai i luma o le li i whai mai. O te wha ole i a te ia. Na whetarai atu fo i le li i a te ia. Ini a ea. O na whai mai lea o ia. O te alu ma o whai maa nganga pe pero i ngutu a nganga o ana pero feta uma. O na whetarai atu lea o le li. E te wha ole i a te ia. E te maa lo fo i ina alu ia. Ina e whaia ia o lea. O le nei.
Fauta, wa tuina ele ali ile nganga pepero ingutu au profeta dei uma. Awa ua feta laile ali ia o le leanga ia te oi. Ona fala talata mai leo se te kaia le tarii kena ana mana tui mai ya me kaio ilona ala fau mawhai mai. Po fea na ui aile nganga o le ali na ia te au e tau tala atu ia te oi. Ona fai atu lea o me kaio. Fauta e te iloa i lea lava aso. E te aruatu ai lea feafe tu loto e te lafi ai. Ona fai ane lea o le tupu o Israelu. Ina ave ia ia me kaio mato e taitai ia te ia. Ia a mone lea li o le ai. Ma yo asa lea tari o le tupu. Ma e fai atu. O loo faa pea mai le tupu. Ina atu ia o le neita maa loa ili fari pui pui ma fafanga ia te ia. Ile mea ai a e wo tinga ina. Ma le vai a e wo tinga ina. Se ia o sau ma le manuia. Ona fai mai lea o me kaio. A fai lava e te toi mariu mai ma le manuia. Ua ou le tautala i le fionga mai le ali. Ua fai ane foi o ia. Ina faa longo maia o au tau le nu uma. Ona wae lea o le tupu o Israelu ma Yosefatu le tupu o Yuta i Ramota Kiliata. Ua fai atu le tupu o Israelu ia Yosefatu. O te ofu ese au maru i le taua. A ia e ofu oe i lou lava ofu. Ona ofu leo le tupu o Israelu i ofu ese maru i le taua. Ua fai atu le tupu o Suria i ali e toa tolu ngafulu. Ma le toa lua e pule i ona kariota. O ia fape atu. Au ane i tau ma se tangata nuu po se ali. Tau lava o le tupu o Israelu. Wa iloa atu e ali e pule i kariota i a Yosefatu. Na lato fape ane lea. Ai o le tupu o Israelu na. Na lato sanga ane lea lato te tau maia. Na alanga lea o Yosefatu. Wa iloa e ali e pule i kariota. E lea o le tupu o Israelu lea. Na lato fo i etu lea o le to etu li loa ia te ia. Waso ona whana e lea tasi tangata la na u. Wala vea ai le tupu o Israelu i le soo o lona ofu. Tau ua mea. Ona whai atu lea o ia i le taitai o lona kariota. Ina li liwa ne ia o lo lima ma ave ia te au i tua o au. A wau o manua. Na wha ate tere le taua i le aso. Wa lango ina fo i le tupu i lona kariota e whawhea ngai masuria. Ona oti lea o ia i lea fiafi. O si sina i ifo le toto o le manua i to tonu o le kariota. Wa alu le manu i le ngoto le la i au. Wa whapea. Ia taitasi maalu i lana ai malona nu. Wa oti fo i le tupu. Wa au mai i Samaria. Wa lata utanu fo i le tupu i Samaria. Wa fufulu e se tasi le kariota i le vai lepa i Samaria. Wa lata fufulu fo i lana au penga. Na eto fo i e ulilo na toto. E tusa ma le fionga le alii na ia feta lai mai ai. O toyo mea na whaia a apo ma mea uma na ia whaia. Ma le fale nifo e le fane na ia whaia ma ai uma na ia whaia. O le tusia ea i le tusio tala i nofo i ngā tupu o Israel. Wata oto a apo whaatasi maona tamaa. Ona soloa i ane lea o asaia lo na tari i e whai matupu. Tauna ia lofa le atua whamanuia mai. Whamalama mai elo na nganga pa ia na na fionga o tātou whaitau ma whaalongo i ai. Sa moa, whaawinga lava i oe le tala le nā. Po fea o nā ta mai la vea ai lo ta maa. Po fea o nai tua i ngā tangata o lo i ai lo tangata i le taimi nei. Pe te peio a apo, pe te peio o Yosefatu, pe te peio o profeta e toa whase lau. Tutu whaatasi ma tau tala whaatasi le mea se tasi. Pe te whaapeo mi kaio le profeta le atua na ia au maia le fionga le atua. O te talo ia whape nao na whaamanuia atu le atua ta maa uma lo tātou atunu. Ia iailo na nganga pa ia ilo tātou atunu pele o Samoa. Ia taita ia fo ilo tātou atunu mai le atua. Ia le upu mai le atua. Ia vi ia le atua. La tātou whaiu i le talo. Ka mātou tua, ka mātou whaalongo longo i lau upu sa whaita wina. Mātou te talo le li i,
fa malama la ua fionga yo mātou loto. Talo lava le li ie, ia ua ni ta fea i mātou i le toa tele. Aua ni i whātou sina mai le numero tele ia i mātou. Ai o mātou tutu tu sa malaua fionga. Tu sa lava pe to atasi, a ro iai malaua fio, fai mai laua fionga, a au i mātou malaua fio, oi se whaasanga tau mai. Talo leli ie, ngā ruenga al au fai ngā ruenga. Na iau lātou launga ina lau upu malau fina ngalo pa ia. Iau lātou i loa lau fina ngalo. Na iau lātou ta watu isi o mātou atunu le upu moni mai ia te oelo mātou atua. Awane i whaase ina i mātou le toa tele. A iau mātou langona ina lau feta laimo i mātou. Iau ina i mātou i le file mū mai lau a fio tusa lava pe whaingata. Tusa lava pe ino si ai i mātou. A iau mātou i loa o na malama lama i lau fina ngalo. Ma whaia lau fina ngalo. Whamanuia sa moa. Le lalo langi atoa. Whamanuia fo i lau whātua tua umai le lalo langi. Ia iai lau wanganga pa ia te i mātou uma. Mātou langona ina lau feta lai. Ia mātou langona ina lau fina ngalo. Ma ia mātou sava vani e tusa ma lau fina ngalo. Ina ia le sātia i mātou i mea tau whaase e o le ola nei. Ina ia le a fia i mātou i mea whaafia fia o le olanga nei. A hi uai i le malaia. A o mātou te talo whaamanuia lau atunu. Ia tū maupea i lau a fio le vi inga. Le whaamanu ma le whaane e tanga. Tu mau i lau a fio le alofa tu noa. Tu mau i lau a fio le manuia ma le ori le li ie. Ma iau tangata. Te wha pa ia i na iau tangata. Mātou te talo le li ie. Tu mau mai mo i mātou lau alofa tu noa ma le file mua Yesu Keristo. Ia mafuta ina sa moa. E loa nganga pa ia. Nei maso umalava yo o i wha vau lava. Amen.